apologies for that. Welcome to this event organized by the Center for Kurdish Progress. I'm chairing this evening's meeting. My name is Burcu Özçelik. I'm a teaching fellow at the University of Cambridge. And it's a great pleasure to see you all here today with us. Thank you very much indeed. And it's a great pleasure to host Ms. Evar Ibrahim. She is, many of you will know, a member of parliament of the Kurdistan Regional Government. She is chair of the Women's Committee and member of the Civil Society Committee in the KRG Parliament. She's been an active political and civil rights activist, women's activist for the past 20 years. She's Naraqi, is member of the Goran movement, of course, as you will know. The title of this evening's talk is ISIS and the Systematic Rape of Yazidi Women. And this is it's a devastating topic. It's heartbreaking to even read about, much less to hear about it and the stories that are emerging from the region, but it's extremely necessary. And we're very pleased to have Evar here with us this evening, who will give us a first-hand account of the actual truths on the ground. This is very necessary to expand the audience that is aware of this highly sensitive topic as well. I think Evar will speak for about 20 minutes, after which we'll break for Q&A. If you're ready, there was a video, I understand, or a film that she was very keen to show this evening. That they are going to place it for us on a website, and I think we'll circulate that information to you later to view. So yes, please. طبعا من زور خوش حالم أمره لخدمة ودعم سنتابع من زور سباسي رخاوي. Louder, please. We can't hear. Microphone again. Microphone first. Section. باش. Yeah. زور خوش حالم أمره إوارا لخدمة وبرز دعم. زور سباسي رخاوي كردش پروگرس دەکەم کە ئەم دەرفەتە من ڕەخساوە کە بتوانم لەسەر پرسێکی زۆر گرنگە ئیش پرسی کچوژنانی ئێزیدیە قسە بکەم. هەروەها زۆر سپاسی ڕەوەندی کوردی دەکەم کە ئەمڕۆ لێرە دانیشتوون ئومێد دەکەم بەیەکەوە هەموومان بتوانین هەوڵ بدەین پرسی کچوژنانی ئێزیدی لەبەرەوەی پرسێکی زۆر گرنگە ئەم پەیامە لە ڕێگەی ڕەوەندی کوردی و هەروەها لە ڕێگەی ئێمە بچێت لای بەرپرسانی حکومەتی بەریتانیا. دیارە حکومەتی بەریتانیا یەکێکە لە وڵاتانەی Good evening. Welcome to everyone. It's my pleasure to be here. I'd like to thank Kurdish Progress for arranging this meeting, and also the Kurdish community in London for allowing this opportunity for me to talk about a very important issue, which is the Yazidi women's issue, which I hope through this panel and discussion will raise our voice and which our voice will be heard by the British government. دیارە ئامانجی من لەم سەردانە لەسەر بابەتێکی زۆر گرنگە کە پێشتریش ئاماژەم پێکرد. دیارە وڵاتی بەریتانیا یەکێکە لەو وڵاتانەی کە هاوپەیمانە لە دژی شەڕی داعش. ئێمە وەکو پەرلەمانی کوردستان هەروەکو لیژنەی تایبەتمەند کە من وەکو سەرۆکی کۆمیتەی ژنان لە پەرلەمانی کوردستان و هەروەها وەکو ئەندامی لیژنەی کۆمەڵی مەدەنی لەگەڵ ئەم ڕووداوێکی نەخوازراو کە ئەوی شەڕی داعشە ئێمە کاری جدیمان لەسەر ئەم پرسە کردووە. Britain is a very important ally in the fighting against Daesh, and I, as a chair of the Women's Committee in the Iraqi Kurdish Regional Government's Parliament, we worked on this issue closely, and this disaster which happened upon our people, it's very important to convey the message. هەروەها هەوڵی جدیمان داوە ئەم پەیامە بگەێنینە زۆربەی وڵاتان لەوانە سەردانی وڵاتی ئەڵمانیامان کردووە بە تایبەتی پەرلەمانی ئەڵمانیا و هەروەها وەزارەتی خارجی بۆ ئەوەی هەوڵ بدرێتن بە تایبەتی ئەو کچانێک کە ئێستا ڕزگار بوو دەستی داعشن لە حاڵەتێکی دەرونی زۆر خراپ لە حاڵەتێکی جەستەیی زۆر خراپدا بۆ ئەوەی هاوکار و پشتیوان بن. We've been doing a lot of works, and among these we visited Germany,
and we visit the German Parliament and the Foreign Office, and especially in Germany for those women who they've been saved from Daesh. They're living in Germany. They live in a very difficult circumstances, psychological circumstances. So our work is very vital in that regard. هروها ولاتي بلغاريا جنيف بيعمل أمريكا نادوا زوربي أولاتاني كهاو بيبان لدجي شري داعش أو بيعمل إشي لسر كلاوة. We also send the same message to the Bulgarian government and in Geneva, and also we, USA government, we are in touch with them to deal with this issue, to work on this issue. So. برزان وك همولاك أقدارن لقل ترسبوني دولتي عراق ديار باشوري كردستان هميشا روبروي تندين قرباني بورتوا. Since the establishment or the creation of the Iraqi state, the south of Kurdistan been faced with a lot of disasters and terrible events. لصالي 1908 كرد فيلكان كلبغداد جيان ناس ناميان لورجيرا وناس نامي عراقي بونو هروها سروت سامانيان داجير كراو دواتريش رواني إيران كان. For example, in 1980s, the Fayi Kurds, they were living in Baghdad. They were stripped off from their Iraqi identities, and all their wealth and money were confiscated by the government, and they were deported to Iran. هروها لصالي 1983 بارزانيا كان بداخوا كارساتي جوريان روبا تنها اسكوبيستكانيان ماوان لهريمي كردستان. Also in 1983, a terrible disaster happened to Barzani's tribal family. They were massacred, and only their remains were found later. لصالي هشتاو حوت ديسان روبروي أنفال بوينوا بتن قناقك. And in 1987, we faced Anfal, the notorious Anfal process, and that was a several process. بتايبتي لمنطقي قرميان وبشر لمنطقي بعديان وبشر لدوربري شاري هولير أوان بزندوي زندة بتصالك للان حكومتي بعصا. Especially in Badinan area and around the Arbil area, some of those people they were buried alive. لصالي هشتاوهاش حكومتي بعث بتشي كيميائي لغير بروبيزنجيتان أو ديسان شاري غلطي كيمياء باران كرد. In 1988, the Ba'ath regime bombarded the city of Halabja with a chemical bomb. ديانا بدأت كارساتي شنغاليش توكري همان أو توانان كنغابردو حزبي بعث على مكان برامج إيران كردوا أو يشتوكري أوان بوا. Unfortunately, the Shangal event or disaster is a continuation of this long process which has been upon the Kurdish people by the Ba'ath regime and the Arab regimes throughout the history. دو سال بر لإستا هرمي كردستان روبروي شرعي كوري نخبازرا بوا أو الشرعي داعش بوا. 2 years ago, the Iraqi Kurdistan faced with the war which was forced upon them. دیارە بەداخەوە لە هەر هەرێمێکیان لە هەر وڵاتێک ئەگەر جەنگ ڕوو بداتن ئەوە بەشێکی زۆر لە ژنان و منداڵان دەبنە قوربانی دەستی جەنگ. Unfortunately, whenever wars happen anywhere in the world, there's a large portion of victims among women and children. دیارە پرسیار لێرە دروست دەبێتن ئایا داعش بۆ هات بۆچی هات بۆچی کەمتر لە هەفتەیەک توانی چەند شارێک لە پارێزگاکانی عێراق داگیر بکاتن. There is a lot of questions now raising how come Daesh they came and in 1 week they managed to take major cities in Iraq. بەداخەوە دیارە کێشەیەکی گەورەی تایفی هەیە لە عێراق ئەویش کێشەی سونە و شیعە بوو. Unfortunately, there is ethnic issues in Iraq, and it's between the Sunnis and Shias. نەیانتوانی سیاسەتێکی سەرکەوتویان هەبێتن. They politically failed to come to a agreement. هەروها لە ڕووی بەڕێوەبردننی وڵاتیشەوە نەیانتوانی سەرکەوتوو بن.
they failed in running a state. هەروەها شیعەکان دەرفەتیان بە سوننەکان نەدا بێن بەشداری دەسەڵات بکەن. The Shia majority didn't allow the Sunni minority to participate in the process of governing the country. بۆیە ڕێکخراوی قاعیدە ڕێکخراوێکی ئیسلامی بەم شێوەیە ڕێکخراوێکی واتنەوە و دروست بوو. That's why Al-Qaeda, a radical group like Al-Qaeda exists. So there was a ground for it to exist. فرصەتی قۆزیەوە هات چەند پارێزگایەکی لە عێراق داگیر کرد. Took the opportunity and took control of certain cities of Iraq. من باسی شنگال دەکەم. شنگال سەر بە هەرێمی کوردستانە، ڕاستە هەرێمی کوردستانە، بەڵام لە ڕووی یاساییەوە سەر بە حکومەتی مەرکەزیە. If I specifically talk about Shangal, even though Shangal is a Kurdish or within the Kurdish province, but it's in terms of administration belong to the central Iraqi government. قەزای شنگال یەکێکە لەو قەزایانەی کە زۆرترین پێکهاتەی لێ دەژیتن لەوانە کاکەیەکان، یعنی کوردی کاکەیی، موسڵمانی کورد، هەروەها تورکمانی شیعە، هەروەها مەسیحیەکان چەندین پێکهاتە بێتەوە لە قەزای شنگال ژیانیان بەڕێوە دەبێت. The town of Shangal is one of the mixed town in Iraq, where among the Yazidis there are a lot of other ethnic minorities like Kakais or Muslims or the Turkish Shia Turkmens, and also Christians live there. بەڵێ دیارە خوشک و برا ئێزیدیەکانەوە بەشێک لە پێکهاتەکان بەداخەوە کە ڕوبەڕووی ئەم ڕووداوە لە خوازراوە بوونەوە بەشێکی پەیوەندی بەوە بووە غەیرە دین بوونە. Unfortunately, when our Yazidi brothers and sisters they face this, part of this problem is it was due to their belief, their non-Muslim belief. جار دەمەوێت لێرە قسە لەسەر کچ و وجدانی یەزیدی بکەم و هەروەها بەشێک لەو پێکهاتانەی کە ئێستا بەشێکیان لەلایەن هێزەکانی داعشەوە بە کۆی لەکراون ڕۆژانە لە بازاڕەکانی مووسڵ و ڕەقەکرین فرۆشتنیان پێدەکرێتن بە نرخێکی هەرزان و هەروەها ئەو ژنانی کە ئێستا ڕزگار بووی دەستی داعشن. I would like to talk about those women and girls who they are, even as we speak, they are in captivity and they're being sold in markets in Mosul and Raqqa, and also talk about those who they saved or they escaped from Daesh. وەرەزان پرسی کچ و ژنانی یەزیدی یەکێکە لە پرسە گرنگەکان ئەم مەلەفە دەبێت کاری جدی لەسەر بکرێتن، نابێت دابخرێت، دەبێت بەبەردەوامی کراوە بێتن. هەمومان ئیشی جدی لەسەر بکەین. بەداخەوە ئێستا بۆ ماوەی 2 ساڵ زیاتر لە 2800 ژن لەلایەن هێزەکانی داعشەوە بێسەر و شوێنن لە مەنتیقەی مووسڵ، هەروەها لە مەنتیقەی ڕەقا کڕین و فرۆشتنیان پێدەکرێتن. نرخی گرانترین نرخ کە بۆ ئەو ژنانەی کە کڕین و فرۆشتنیان بۆ پێدەکرێتن کە نووسینگی وەکو چۆن نووسینگی کڕین و خانووی فرۆشتن هەیە، بە هەمان شێوە نووسینگەیان داناوە بۆ فرۆشتنی ئەو کچ و ژنانە. زۆرترین نرخ کە بازاڕێک پێدەکرێتن $100، کەمترین نرخی $10. Friends, this issue is a very important issue and we should not let it to go away or close. We should campaign for it. It's been 2 years now. Nearly 2,800 women and girls are kept in captivity. They're being sold as a slave openly in a market. And as where you have a estate agent who dealing with selling and buying houses, there are offices who selling these women and girls. The highest, the prices are range from highest to lowest, from $100 to $10. من دەمەوێت لێرە بە خۆشحاڵیەوە باسی ئەوە بکەم کە ئێستا کچێک هەیە کچێک وەکو نادیە موراد، یەکێکە لەوەی کە بۆتە سمبولی قوربانی ژنانی یەزیدی، داکۆکی هەم لە مافی ژنانی جیهان دەکا و بە هەمان شێوە داکۆکی لە کچ و ژنانی یەزیدی بەشێک لە پێکهاتەکان دەکات. ئێستا بە هەموو جیهانی ڕاگەیاند کە ئێمە ڕوبەڕووی تاوانێکی گەورە بووینەوە
من دەمەوێتن یەک نمونە لەسەر یەکێک لەو کچانە باس بکەم کە ئێستا ڕزگاربووی دەستی داعشە. And I would like to talk about one great example, a woman who escaped Daesh, who currently work for the making the international case for the Yazidi woman. This woman is Nadia Murad. She is a great ambassador for the Yazidi cause and other minorities in Kurdistan. I would like to talk about that example. ئەو نمونەی کە باسی دەکەم ئەو کچە تەمەنی 17 ساڵە. I'll talk about the example I'm talking about. It's a girl who's 17 years old. طبعا خەڵکی گوندی کۆجۆیە سەر بە قەزای شنگالە. She's from Kuja village, which belongs to the town of Shangal. گوندی کۆجۆ یەکێکە لەو گوندانەی زۆرترین قوربانیدایە. پیاوەکانیان بەشی زۆریان سەربڕاون یان کوژراون، پیاوەکانیان نەماوە لەو گوندا. Koja is one of the villages who suffered most at the hand of Daesh. Most of their men were beheaded or they all died. There's hardly any men left in that village. ژنەکانیشیان هەمویان لە بندستی داعشن ئێستا لە مووست و ڕەقە و شوێنەکانی تر. All the women are now under the captivity, under the control of Daesh in Mosul and Raqqa and other parts. ئەو کچەی کە ئێستا ڕزگاربووی دەستی داعشە باسی لەوە کرد کە یەکەم ڕۆژ لە مووسڵ کە زیندانی کرابوون لەلایەن ئەمیرێکی داعشەوە داوای لێکرا زەواجی لەگەڵ بکرێتن دەبەنیشی 17 ساڵە. That girl, when she was captured in Mosul, she was approached by one of the emir, so-called emir of Daesh, to marry her. لەماوەی یەک هەفتە 23 جار بەشوو دراوە. During 1 week, she was forced to marry 23 times. She was forced to get married within 1 week. بگاتە ئەو حاڵەتی کچێک لە تەمەنی 17 ساڵی لە خواری 18 ساڵیەوە لەماوەی هەفتەیەک 23 جار بەشوو بدرێتن. وتی لە یەک شەو 3 شوم کردووە. یعنی 3 جار بە زۆر مارە بڕکراوە. یەکەم جار ئەمیرەکە، دواتر پاسەوانەکانی، دواتر سایقەکەی. She said that in one night she had to go through 3 marriages, so-called marriages. First with the emir himself, then with his bodyguards, then the driver. دوای ئەوە ئەم کچە دووجیان بوو. تۆ بێتە بەرچاوت لەماوەی هەفتەیەک 23 جار شوو بکەی ئەو منداڵە دووجیان بێتن نەزانی باوکی ئەو منداڵە چێیە. Imagine a woman going through 23 marriages within 1 week and she became pregnant eventually and she doesn't know which one is the dad. لەوانەیە ئەوە یەکێک بێ لە نمونونەکانی. ئێمە زۆربەی ئەو ژن و کچانێک کە ڕزگاربووی دەستی داعشن بینیومان و دواندومان و قسەمان لەگەڵ کردوون. بەداخەوە ئێستا من فیلمێکی دیکۆمەنتاری لام بوو پێم خۆش بۆ عرض بکرێ بەڵام بەداخەوە دیارە هەندێک کێشە هەیە نەمتوانی دواتر دەکرێت لە ڕێی سایتەکەیانەوە ئێوە بیبینن کە بزانن چۆن ئەم کچانە باسی ئەوە دەکەن چیان بەسەر هاتووە کە لە ئەو کاتێک کە لە ژێردەستی داعش بوونە. This is just one of examples and there are other stories. I had a short film with me. Unfortunately, we couldn't display it for the technical reason. We will put it on our website and later on you can see it. And each woman that's telling their stories, their horror stories. بەشی ئەو کچوژدانەی کە ئێستا ڕزگاربووی دەستی داعشن زۆربیان لە سنووری پارێزگای دهۆک دەژین بەڵام بەداخەوە لە بارودۆخێکی زۆر خراپ هەم لە ڕووی جەستەیەوە هەم لە ڕووی دەرونیەوە لە بارودۆخێکی زۆر خراپتان. Most of the women who they saved or escaped Daesh, they're living in Duhok region in a very bad condition, both physical and psychological bad condition. چۆن هەوڵ بدرێتن ئەم کچانێک کە ئێستا ڕزگاربووی دەستی داعشن بە تایبەتی کچوژنەکان چۆن بیان لە دۆخێکی نائاسایی لە بارودۆخێکی دەرونی زۆر خراپ تۆ بیخێ سەر بارودۆخێکی ئاسایی پێم وایە بۆ ئێمە ئاسان نییە لە هەرێمی کوردستان خۆتان دەزانن بەداخەوە ئێستامە لە هەرێمی کوردستان لە بارودۆخێکی خراپداین هەم لە بارودۆخێکی دارایی زۆر خراپداین ئێمە لە هەرێمی کوردستان خاوەنی 4 ملیۆن و نیو بۆ
5 ملیۆنین بەڵام تەماشا دەکەین زیاتر لە 2 ملیۆن پەنامەر هەیە لە هەرێمی کوردستان لەوانەیە پێویستمان بە هاوکاری و پشتیوانی ڕێکخراوە نێودەوڵەتیەکان بێتن. In order to help these people, it's not an easy task. Especially in Iraqi Kurdistan now, we face major economical problems. Our own population is 4.5 million, yet we have around 2 million refugees upon us. So helping these women and try to give them therapy, psychological therapies, is something which we need help, outside help. دیارە ئێزیدیەکان وا پێیان باشە چوژنەکانیان لێیاندا نەبڕێن بەشی زۆریشی خۆتان دەزانن ئێزیدیەکان ئێستا هەمویان لە مەنتیقەی بادینان و هەروەها بەشی تووشیان لە مەنتیقەی سلێمانین لە عەربەت و ئەوانن نایانەوێت ئەو کچانێکی ئێستا ڕزگار بوون بچنەوە شوێنی تر واتە بە تەنها بژینیان لە شوێنی تریان بۆ دابین بکرێتن یەکسەر دەچنە شوێنی کەمپەکان بەداخەوە کەمپەکانیش لە بارودۆخێکی زۆر خراپدان هەم خەڵکێکی زۆر کۆبۆتەوە لەوێندە بۆ نمونە تۆ لە ناو خێمەیەک 6 کەس 7 کەسی تێدا ئەم کچە بۆ ماوەی 2 ساڵە لەم بارودۆخە دەرونیە زۆر خراپدایە پێویستی بە چارەسەرێکی دەرونی هەیە پێویستی بە دکتۆری تایبەت هەیە بۆیە پێم وایە ئاسانی نیە چارەسەرکردنیان بەم شێوازە. As for Yazidi communities, they would like to keep their women close to them. They don't like their women, especially those women who have been saved, to be sent somewhere else. And some of these women are in Arbat, which is close to Slemani, far away from them. So when they go back, they have to live in the camps, and in these camps are very cramped. In circumstances, there's 6 or 7 people, they share one tent, and you can imagine for a woman who's been kept in captivity under Daesh for 2 years now to live in such a condition, it's not an easy task to give therapy, to try to reconcile, to try to bring back some sort of normality for these people. دیارە ئێمە پێمان باشە هیچ کاتێک هیچ کوردێک وڵاتی خۆی بەجێ نەهێڵێتن بەڵام ئێمە لە 2000 لە دوای دروستبوونی ئەم شەڕە نەخوازراوە داوامان لە وڵاتی ئەڵمانیا کرد کە هەوڵ بدرێتن چارەسەری بۆ ئەو کچ و ژنانێکی ئێستا ڕزگار بوون دەستی داعشن لە ڕووی دەرونیەوە هەم لە ڕووی جستگیریەوە چارەسەریان بۆ بدۆزێتەوە لەسەر داوای حکومەتی ئەڵمانیاوە 1000 ژن گەیاندرا وڵاتی ئەڵمانیا بۆی چارەسەری هەم جەستەی هەم دەرونیان بۆ بکرێتن دواتریش بگەڕێنەوە هەرێمی کوردستان. Even though the Kurdish, we would like everyone to stay in our country. We don't like anyone to leave our country, but because of the sheer amount, the enormity of the case, we asked the German government to help us in treating these victims, both physical treatment and psychological treatments. And there are about 1,000 women who they are in Germany for treatment, which we hope they will come back at one point. بەڵام خەمێکی گەورە من هەر نمونە بە گوندی کۆزۆ دەوێنمەوە من لە ڕۆڵی ژنان لە پەرلەمانی کوردستان سەردانی شاری دوهۆکمان کرد لە دوهۆک سەردانی ماڵێکمان کرد لەو ماڵە زیاتر لە 50 کچی لێ بوو کچەکان هەمویان تەمەنیان لە 3 ساڵیەوە تا دەگەیشتە 24 ساڵی ئەم کچانە هیچ کەسیان نەماوە دایک باو برا هەمویان باوک و برایان سەربڕاون کوژراون یعنی زۆر بێسەرپەرشتیارن هیچ کەسێک نییە هاوکاریان بکاوەیە لەوانەیە ئەوە بەشێک بێ لە خەمەکان. There is a lot of sorrow and pain when you deal with this, and I focus again on Kuja village, and as a member of the parliament we visited Duhok in our field investigation. We went to a house. We visited this house where there were about 50 young girls ranging age between 13 to 24 left in this house. They left alone. They're orphans. They don't have any member of their families. They're living in terrible conditions, and there's no one to look after them. دیارە ئەرکی پەرلەمان و پەرلەمانتاریش ئەوەیە یەکەم جار یاسا دەرکراوە ئەوەیەکە یاسا دەردەکاتن بە دووەداچوون و چاودێری بۆ ئەم یاسایانە بکاتن. It is the role of the parliament to lay legislation, to issue legislation and then follow up this legislation.
هەرچەندە ئێستا بارودۆخی پەرلەمان پەچی کردووە بەداخەوە بەهۆی ئەو بارودۆخە سیاسیەکە زۆر پێم ناخۆشە لێرە قسەی لەسەر دەکەم. Even though the Kurdish parliament at the moment unfortunately is paralyzed due to the political circumstances, which it's not for me to talk about, or I don't like to talk about it now. بەڵام ئێمە وەکو پەرلەمانی کوردستان و هەروەها وەکو لیژنەی پەیوەندیدار لەگەڵ دروستبوونی ئەم ڕووداوە نەخوازراوە کاری جددیمان بۆ ئەم پرسە کردووە. But we, as a committee which is set up for this issue, we worked hard on this issue despite the difficulties. هەوڵمان داوە لە ڕێگەی لیژنە پەیوەندیدارەکانەوە ئەوەن بەپێی ئەو توانایی کە هەمانە پەیامی کچ و ژنانی یەزیدی We tried, especially through those the contacts and the committees, to convey the message of the Yazidi women and girls. So we did our best. بەڵام بە هەمان شێوە دیسان پێویستمان بە هاوکاری پشتیوانی ڕێکخراوەری وڵاتیەکان هەیە، پێویستیمان بە وڵاتانە هەیە کە هاوپەیمان لە دژی شەڕی داعش. But we need the help of international community, help of the countries who they are part of the war against Daesh. هەروەها یەکێک لەو شتە زۆر خەتەر و خراپەکان کە تەئسیری هەیە لەسەر ئەمنی قۆمی ئەو منداڵانی کە لە تەمەنی 4 ساڵی 5 ساڵی ئێستا لەگەڵ دایک و خوشک و ئەوانەیان لە ژێردەستی داعشن کە ئەوانیش ئێستا تەدریبیان پێدەکرێتن هەمان عەقڵیەتی ئەو وەکو داعش هەمان ئەو عەقڵیەتی کە عەقڵیەت دڵڕەوەیە وەکو ئەوان بەکاریان دێنن بۆ ئەوەی لە داهاتوو هەوڵ بدەن وەکو داعش بیر بکەنەوە. One thing which is very critical and dangerous for the national security is those kids or young people who they are under the Daesh, they brainwash them, they train them and they radicalize them, and this is causing an alarm. ئەوە شتێکی زۆر خراپە بۆیە من پێم وایە دەبێتن هەمومان هەوڵی جددی بدەین کار لەسەر ئەوە بکەین چ بکرێتن بۆ ئەوەی هەوڵ بدرێتن کەم ڕێگری لێ بکرێتن بۆ ئەوەی چیتر بەربڵاو نەبێتن لەبەرەوەی زۆر بەربڵاو بووە لە زۆربەی وڵاتەکان خۆسەی کە تەماشاش بکەی کورد ئێستا لە جیاتی هەموو جیهان شەڕ دەکاتن. ئەمە نمونەمان هەیە لە هەرێمی کوردستان هێزەکانی پێشمەرگە ڕوبەڕووی شەڕی تیرۆر بوونەوە، هەروەها لە ڕۆژاوای کوردستان بۆ ماوەی زیاتر لە ساڵێک تەنها لە ناو شاری کۆبانێ شەڕێکی گەورە کرا بەرامبەر بە هێزی داعش و ئێستاش هەروەها بەردەوامە. We need to fight this and try to prevent this young kids. Now we all know that the Kurds are fighting against Daesh, and we all hear the heroic stories of Peshmerga in Bashur and also in Rojava, and especially in Rojava, where for 1 year they defended the city of Kobani, and they're still continuing. ئێستا پرۆسەکە بەردەوامە. یەکێک لەو پرۆسانێکە بەردەوامە بەرنامە هەیە مووسڵ ڕزگار بکرێتن. This process of fighting against Daesh is continuing, and one of the processes now there is a program or plan to liberate Mosul. ئێمە پرسیارمان ئاراستەی حکوومەتی ئەمریکا کردووە بە هەمان شێوە لە ڕێگەی هەم ڕەوەندی کوردی و هەم لە ڕێگەی ئەم ڕێکخراوە بەڕێزەشەوە دەمانەوێت پرسیار ئاراستەی حکوومەتی بەریتانیا بکەین چ پلانێکی هەیە کە مووسڵ ڕزگار دەکرێتن چۆن هەوڵ بدرێتن ژیانی ئەو کچ و ژنانە پارێزراو بێتن. We asked the USA government, and we also would like to ask you, the Kurdish community and even the Kurdish Progress, this organization, to ask the British government what are their plans for Mosul or aftermath of when we tried everything just to get these women back. خۆی لێرەدا دوو ئەرگ لەسەر شانین هەم حکوومەتی هەرێمی کوردستانە و هەم هاوڵاتیانی کوردستان و هەم ڕێکخراوە نێودەوڵاتیەکان بەگشتی یەکیان ئەو کچ و ژنانێک کە ئێستا ڕزگاربووی دەستی داعشن پێویستیان بە هاوکاری پشتیوانی هەیە هەم لە ڕووی دەرونیەوە هەم لە ڕووی جەستەیەوە. یەکێکیان پەیوەندی ئەرکەکەی تریش ئەوەیە ئێمە پلان هەیە مووسڵ ڕزگار بکرێتن چۆن هەوڵ بدرێتن ئەم ژیانی ئەم کچ و ژنانە پارێزراو بێتن. There are two issues now for the KRG and for the Kurdish people and the international community is
The first one is to help those women who they've been saved from Daesh, help them physically and psychologically, and the other one is, as we said, there's a plan to liberate Mosul, and it's very important to have a plan to make sure they safeguard the life of those women who they are still in captivity. کۆتایی بە قسەکانم دێنم پێم خۆشە بەیەکەوە دەکەشێت بکەین بۆ ئەوەی هەمومان هاوکار بین داوا لە حکوومەتی بەریتانیا بکەین بۆ ئەم دوو خاڵە گرنگە یەکیان ئەو وجدانێک کە ڕزگاربووی دەستی داعشن بە هەمان شێوە چارەسەریان بۆ بکرێ و حکوومەتی بەریتانیا پشتیوانیان بکە دووەمیشیان لەبەر ئەوەی حکوومەتی بەریتانیا یەکێکە لەو وڵاتانەی کە هاوپەیمان لە دژی شەڕی داعش ژیانی ئەو کچوژنانە پارێزیتن بۆ ئەوەی کە مووسڵ ڕزگار کرا کەمترین زەرمەند ئەو کچوژنانە بن. من زۆر سپاسان دەکەم. I would like to end my talk by emphasizing the two needs. First, for those women who've been saved already, to ask the British government to provide help and support. And the second one is to have a proper plan of making sure that when Mosul liberated, the lives of those women who are in captivity being safeguarded, and there will be a minimum damage to their life. I thank you very much for being here. And we will now, I would like to have a Q&A with you. Thank you very much indeed, for the historical context, I think, around the issues in Shengal, as well as the more up-to-date analysis and some of the testimonials from the young girls and orphans now who have been tragically affected by this. And perhaps most importantly, the urgent appeal, right, the urgency of the matter and what needs to be done next, particularly sort of in the post-liberation of Mosul period. Before we open the floor to our Q&A, I'd like to extend a welcome to Mr. Karwan Jamal Tahir, who is the UK representative of the Kurdistan Regional Government. I believe he is here with us this evening. Thank you very much. And thank you again also to the Center for Kurdish Progress for helping us organizing this event and making this possible this evening. We have about, I think, 30-35 minutes, if that's all right, for Q&A. And perhaps it might be easier to take questions in groups of three, just to help with translation and such. If we start from this side of the room and perhaps go this way. Yes, the gentleman there. Yeah. جناب وجد 2800 أفراد استا للاي داعشايا جناب كارين هزانترين أفراد دايا جرانترين سفر أجر بيتو إيما جمعي بكينو 10,000 أكاتو 2.8 أم إدارة سقطي هريم أم حكمتا جنابت كإم بيتي لناوي توانای ئەوەی نییە 2.8 سەرفکە لەڕێی استخبارات هەیە بۆ حزبەکان استخبارات نییە بە هەموو مەصرفی ئەو ژنانە کاتەوە 2.8 3 ساعاتی تەشریفاتی ڕێعاسەکە چاوەڕێی وەڵام Yes, if you could either translation or if you could ask questions in English where possible. My name is Moffaq Zahawi. I would like to ask you talked about the figure of 2,800 women in captivity, and you said that the prices for buying these women range between $10 to $100. So my calculation correct, that will come to 2.8 figure. And I'm surprised that the KRG government, this dysfunctional, so to speak, dysfunctional administration couldn't afford to buy back these women. That was the question. دیارە ئەو کچوژدانەی کە ئێستا دەستی داعشن من باز دەکەم کە دەڵێم ئەوانە کڕین و فرۆشتنیان پێ دەکرێتن کەمترین نرخ و زۆرترین نرخیان بۆتان دراوە ئەوانە لە هەرێمی کوردستان نین بۆ ئەوەی ئێمە تەدەخل بکەین ئەوانە لە ناو داعشن لە مووسڵە ناتوانیت نازانیت بە شێوازێک تۆ تەدەخل بکەیت ژمارەی تەلەفۆنیان نییە ئینتەرنێتیان نییە نازانی شوێنی ئەم کەسانە لە کوێن
دا ئەو دقەی زیاتر لە هەفتەیەک ئێمە ئیشمان لەسەر ئەوانە کرد کە بەس شوێنیان بدۆزینەوە. هەفتەی پێشتر تەلەفۆن هەبوو بۆ نمونە دزێکی 500 شن لە یەکێک لە قاعەکان بوو کە ئەو تەلەفۆنە هات تەلەفۆنیشیان قەبات کرد شنەکانیان هەموو گواستەوە بۆ شوێنی تر. بۆیە ئێستا ئەگەر ئەوانە لە ژێر دەسەڵاتی حکوومەتی هەرێمبان ئێمە هەرچەندە خۆمان لەوانەیە تێبینیمان هەبێ کۆبڵێک تێبینیمان هەبێ بەڵام من بۆ مۆزوعی داعش مووسڵ ناتوانم هیچ کۆمنتێکم نییە لەسەر ئەوە بۆرە داوای لێ بدون یەکەم ئەو پرسیارە من پێت ئەڵێم لە سەتا یەک وەڵامت نەداوە من باسی ئەوە ئەەکەم ئەڵێم جەنابەت ئێمپیەکی لەو دەوڵەتە ئایا توانای نییە ئەو هەرێمە ئەو حکومەتە ئەو 111 ئەمپیە بتوانێت ئەو عارەبێک بتوانێت 5 کورد ڕزگارکە ئێوە وەکو حکومەتێک دەنگمان داوە پێتان ناتوانن 2800 کەس ڕزگار بکەن ببوورە گەمە لە قسەمەکە یەس ئەمنەوە ئەوە سپاس. You didn't answer even 1% of my question. What I said, if one Arab person can go and buy back 5 women, how come you as a parliamentarian representing a government cannot do this, cannot buy back these women? And Mr. Ibrahim said Okay, her reply, the first reply said the figure which we talked, the figure of 100 buying these girls are not in the control of the KRG area. These girls are kept in Daesh territories, in Mosul and Raqqa and other places. There is no communications contact with them. There is no way for us to use a phone or internet or anything. So it's very difficult for us as a government to go and approach this. There was one occasion where there was 500 of girls. They've been held in one hole, and there was one telephone contact. And after that, when they found that, they moved them to someone else. دەرەبن ئەگەر یەک ئەو نمونەم هێناوە بۆ پیاوەی کە ڕێسی ڕێز عەشیرەتەکانی عەرەب بووە ماڵی لەوێن دەربووە ئەوانە کڕین و فرۆشتنیان کرد دێزەواجی پێکردوون بەڵام کە هاتووە ماوەیەک ئەم کچانە هەر لای ئەو بوونن دواتر هێناویتی و دەستێمی کەسوکاری کردوونەتەوە ینی ئەویش وەکو خێرێک کردێتی بەڵام ئێستا کە ئێمە باز دەکەین باز لە مووسڵ دەکەین ئەم ژنان و ئەم کچانە لە کوێن لە مووسڵن ناتوانیت تۆ بە شێوازێک بیان هێنیەوە هەر کەسێک داوا کراوە لە هەرێمی کوردستان داوا کراوە هەر کەسێک هەر کچێک هەر ژنێک بێنێتەوە بۆ هەرێمی کوردستان ئێمە هاوکاری دەکەین بەڵام من پێم وایە تاکو بڵێ هێزی پێشمەرگەی کوردستان و هێزەکانی هاوپەیمانان شاری مووسڵ ڕزگار نەکەن ئەستەمە بتوانین ئەم کچ و ژنانە ڕزگار بکرێتن. That case in question, that man, he lived in the area. So he had access to them. So he bought these women. He even used them in intermarriages, and then he released them as a charity. These women are kept in Mosul, and it's very, very difficult to approach them. There's no way to approach them. The only way, as far as we know, is for the Peshmerga forces to liberate Mosul, and then we can do something about them. Thank you. Shall we take the second question? If you could ask the question in English, please, and keep it as short as possible so we can get to everyone. Yes, the gentleman there. Okay. On behalf of movement of leader Kurdish-Yazidi Bashur, my question for yourself as a representative of women in South Kurdistan Parliament. I doubted about your introduction that you're saying you're working hard while was Shingal captured by ISIS. I think you have to go back to your, Kurdistan. It wasn't that easy target for ISIS. If you guys in parliament, one by one, your parties, your forces, you were not sleeping behind the doors. And now you came in, and now you are coming to beg British forces to rescue all your people who are responsible to make them captured by ISIS. That's a big joke.
I think we should try to keep to questions Yeah, rather than trying- commentary, I'm right? Because criticizing- I know there are a lot of questions in the room, and We have I want to get I'm- to okay, some I got women question now. I got respondents as well. question. Why yourself, as a woman representative, you led after 2 years Shinar Saad to beg to come and to humiliate Shingal's women? If they were not have that genocide, they were no well known by worldwide. So why you are here now? You beg British forces to rescue the people who you were responsible to make them in the hands of ISIS. Where is my answer? Let's take another question, so to keep going. Yes, the second question. The gentleman here, please. Does this work? Yes, it should be, yes. I'm Dr. Soren Chowdhury from Erbil. In general, I'm asking about women's discrimination in Kurdistan and in Iraq, not only Daesh and this sort of thing. There are two kinds of discrimination, to my knowledge. One is legal, one is illegal. The illegal discrimination is physical abuse, mental abuse, honor killing, all these things. There are a couple of legal discriminations. One is inheritance. The woman inherits half of the man. This is legal. The woman's witness is half of the man. And the woman cannot marry more than one man, but the man can marry 4. Is there any way women's committee in the parliament does anything about that? Thank you. I will answer you first on this. ئەگەر باسی ڕەوشی ژیان لە باشووری کوردستان بکەین بەداخەوە من بەڕاشکاوی قسە لەسەر ئەم پرسە دەکەم ڕەوشی ژیان لە بارودۆخێکی زۆر خراپدایە. We talk frankly about the women's progress or women's status in the Kurdistan of Iraq. Unfortunately, I'll speak very openly. Unfortunately, it's in a very bad state. ئەگەر من باسی ساڵی 2015 بکەم لە هەرێمی کوردستان هەرچەندە بابەتەکەم پەیوەندی بەم تەوانە نەبووە بەڵام بە سیفەتیەوەی من سەرۆکی کۆمیتەی ژنانم لە پەرلەمانی کوردستان وەرە قسە لەسەر دەکەم. لە ساڵی 2015 زۆرترین ڕێژەی توندوتیژی هەبووە لە هەرێمی کوردستان بەرامبەر بە ژن. Even though this is out of the topic of this discussion, but because I am the chair of the Women's Committee, I'll say this. In 2000, for example, in 2015, that year was the highest rate of violation against women in Kurdistan. ئێمە لە هەرێمی کوردستان کێشەمان لە دەرکردنی یاسانیە. کۆمەڵێک یاسایی زۆر باشەیە. من باسی یاسایی بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی خێزانی دەکەم کە یەکێک بوو کە لە ساڵی 2011 ئەم یاسای بۆ دەرچوو یاسای ژمارە 8 لەسەر ئاستی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستی یەکێک بوو لەو یاسا باشانە. In Iraqi Kurdistan, we don't have a problem issuing good legislations. We have a law, decree number 8, which is one of the best in Middle East. Law is combating domestic violence. بەڵام کێشەمان لەوەیە کە لە دوای دەرکردنی یاسا کاری پێ ناکرێتن. یعنی کەواتە کێشەمان لە دام و دەستگاکانی تەنفیزی هەیە لە حکومەت هەیە. But we have a problem with implementing the law. After issuing a legislation, the problem is with the administration or the law enforcement, not implementing the law. ئەگەر بێت من نمونەیەک دێمەوە بۆ نمونە کە ژنێک دەکوژرێتن لە هەرێمی کوردستان ئەو کەسەی بکوژی ژنەکە 16 ساڵ حکم دەدرێتن دوای ساڵێک بە عەفوعامێک ئازاد دەکرێتن. If I give an example, if a man killing a woman, he will be jailed or sentenced for 16 years, but after 1 year, he will be eligible for parole or for pardon. دیسان دووبارە ئەو کەسە دیسان دەچێتن قەتلێکی تر دەکاتەوە. And he goes on and commits another crime. کەواتە ئێمە کێشەمان لە دەسەڵاتی قەزاییش هەیە بەداخەوە لە هەرێمی کوردستان ئێمەیەکێک لەو کێشانەمان هەیە دەسەڵاتی قەزایی سەربەخۆ نییە. The other issue, unfortunately, which we have a problem with in Iraqi Kurdistan is the judiciary system is not independent. بۆیە
ڕەوشی ژیان ڕۆژ بە ڕۆژ لە بارودۆخێکی خراپتر دەبێت بە تایبەتی ساڵی 2015 بۆ 16 لەبەر ئەوەی ئێمە لە هەرێمی کوردستان کۆمەڵێک کێشەی زۆر گەورەمان هەیە لەوانە کێشەی سیاسیمان هەیە کێشەی دارایی و ئابووریمان هەیە کێشەی کۆمەڵایەتیمان هەیە تۆ لە هەر وڵاتێک لە هەر هەرێمێک تۆ ئەگەر لەناو کۆمەڵگایەکی تەندروست نەبوو دەیان کێشە دروست دەبێتن بەداخەوە ئێمە کێشەی کۆمەڵایەتیشمان هەیە بۆیە ئێستا ئەگەر من باسی بکەم لەوانەیە چل کێشەمان هەبێتن لە هەرێمی کوردستان یعنی کەواتە لە چەند قەیران داین. Therefore, we have a lot of issues, and especially in 2015 and 16, because we have a political problem and stagnations and economical problem. We also have a major social issues, and in any societies, when you have all these problems combined, you're bound to have major problems. If I talk about it now, we will have nearly 40 social issues, problems. Thank you. There in the back. Can we answer that question? Oh, sorry. دیارە من ئاماژەم بەوە کرد کە دیارە شنگال لە ماوەیەکی زۆر کەمدا بڵێ داچی کرا لایەن هێزە تیرۆریەکانی داعش دیارە هەموو لایەک دەزانن هۆکارەکەی چی بۆ من نامەوێت لێرە بە تەفاسیری قسەی لەسەر بکەم لەبەرەوەی من پەرلەمانتارم ئەرکی پەرلەمانتاریش یاسادەرکردن و دواتریش چاودێریکردنە من ڕاستە من لێرەدا وەکو نوێنەری بزوتنەوەی گۆڕان و ئەندام پەرلەمانێکی بزوتنەوەی گۆڕان دەمەوێت وەڵامی ئەم پرسیارەت بدەمەوە لەوەیان ڕاستە ئێمە بەشداری حکوومەتمان کردو لە کابینەی هەشت بە تایبەتی وەزارەتی پێشمەرگە وەزارەتی وەزیەکێک بۆ لە وەزارەتانەی لەلای بزوتنەوەی گۆڕان بووە بەڵام بەداخەوە هیچ فەرسەتێک بۆ ئەم وەزیرە و بڵێ ئەو ستافێک کە لەگەڵی ئیش دەکرد فەرسەتێکی بۆ نەقۆزراوە بۆ ئەوەی بتوانێتن بڵێتن هۆکاری چی بوو شنگال لە ماوەیەکی کورد داگیر کرا داوایان کرد لیژنەیەکیان پێکێنا ئێمە ئاگادارین ئەم لیژنەیە ماوەی ساڵێک ئیشی لەسەر کرد هەم وەزیری پێشمەرگەش ئەندام بوو لەم لیژنەیە بۆ ئەوەی ئەو کەسانێک کە شنگالیان تەسلیمی داعش کرد دەبێت بە زووترین کات بە سزای گەل بدرێن بەڵام بەداخەوە هیچ ئەوەیەکیان بۆ نەکرد بۆ ئەوەی ئەو کەسانە ینی سجن بکرێن یان داوا بکرێتن ئەوانە بە سزای خۆیان بگەن ئەویش بە هۆکاری کۆمەڵێک ئەو کێشە سیاسیانەی کە من پێشتر ئاماژەم پێکرد ئەم مەوزوعەش داخرا دوای ئەوەی کە ئێمە لە زوتنەوەی گۆڕان لەناو کابینەی وەزیرەکانمان گەڕاندرانەوە بۆ سلێمانی ئەم بابەتەش داخرا بە هەمان شێوەی وەکو بابەتەکانی تر دەنا تا ئەو As I mentioned at the beginning, we said that the Daesh was captured. Shangal was captured in a very speedy way, and there is a question mark on this. I am a parliamentarian, and even though we participated in the 8th cabinet of the KRG, the current government, and the Ministry of Peshmerga was allocated to my party. But unfortunately, neither the minister nor his staff were given an opportunity and enough support to investigate this issue of Shangal. There was a committee set up to investigate the capturing of Shangal, and the Peshmerga, the minister for Peshmerga was a member of that committee, but unfortunately that committee was set up to bring to justice those people who were responsible for the capture of Shangal. But due to the political problem, when the whole political process ended up, as we know, in Kurdistan, that committee is closed, and unfortunately there was no results. And when we withdraw, or where our ministers were sent back to Soleimani, that file was closed. بەڕێزی ئاماژەی بەوە کرد دەڵێتن کە ئێوە تاوانبارن لەسەر بەتایبەتی لەسەرگرتنی ئەو سوژدانەی کە ئێستا لایەن هێزەکانی داعشەوە بەکۆی لێکراوە
من پێم وایە ئێمە تاوانبار نین هەمومان نیگەرانین بەو بارودۆخی کە ڕوویدا بەو تاوانە گەورەی کە ڕوویدا بەڵام داعشەوەمان بیر نەچێتن ئەگەر هاتبا شاری هەولێریش دەوانێت یەکێک بوو من یەکێک بووم لەو ژنانەی دەبووم بە قوربانی بە هەمان شێوە چلۆ کچ و ژنە ئێزیدیان نەکراوە بە هەمان شێوەش ئەوا لە ئێمە دەکراوە ئێمەش لە شوێنی ئەوان دەبوون بەڵام لەوانەیە فڕسەت بۆ ئێمە نەڕەخسا کە بێن هەولێر داگیر بکەن و ئێمە شۆکو ئەوانمان لێبێت. The gentleman accused me of us being responsible or criminal. I would say that's not true. It's a very sad thing and a tragedy happened to us when we were all affected by it. And it could have been us. I was in Erbil, and it could have been one of us if Daesh was coming to Erbil. What about the Chinar Saad when I think I'd like to give someone else an opportunity. The lady in the... She would like to add to that. Oh, you would like to? Okay. دیارە خاتو چنار نازانم من نەقسەم لەگەڵی کردوونە بەس ئەوەن دەزانیم لە ڕێگەی وابزانم لە یەکێک لە کەناڵەکان یان لە یەکێک لە سایتەکان قسەیەکی ئاواکرا بوو ئەگەر خاتو چنار قسەیەکی ئاوا کردووە لەبەرەوەی من ڕوو بە ڕوو لەگەڵیدا نەنیشتم زۆر جاریش سەحافا وایە شتێک قسەی لەسەر دەکرێت بەڵام ئەگەر چنار سەعات خودی خۆی ئەم قسەی کردو دەبێت داوای لێبردون لە ژنانی لەسەرجەم ژنان بکاتن بە تایبەتیش داوای لێبردون لە کچ و ژنانی ئێزیدی و بەشێک لە پێکاتەکان بکاتن لەبەر ئەوەی ئەم ژنانە بوونەتە قوربانی دەستی تیرۆر و دەستی جەنگ بۆیە دووبارە دەبێت چنار سەعات داوای لێبردون لە ژنان بکاتن. Regarding the comment by the former minister Chinar Saad, which allegedly she said that if it was not for Yazidi, for the Daesh, the Yazidi woman would not be known in the world. If I can say, I haven't talked to her, and I haven't heard that from her, or as far as I know, sometimes in the media they twisted things around. But if what she said is correct, then I think she has to apologize for the Kurdish community, for the Kurdish women, and especially for the Yazidis regarding this comment. Thank you. So the lady in the back there, and then the lady here will go to next with 2 questions. I've got 2 questions. The first one is, why do you think Daesh attacked the Yazidi community and Yazidi community? And my second question, what is the attitude of Kurdish society, towards the victim supporters of Daesh? Are they welcoming? Are they able to find home or be treated okay within the society? Because I know obviously Kurdish is very patriarchal. For example, are they accepted? Are they able to command to have family or do the normal things that you would expect? Thank you. پرسیاری یەکەم بۆچی بە تایبەتی داعش پەلامار یەزیدەکانیان ناو یەزیدەکانیان کردە ئامانج و پرسیاری دومیشی ئایا ڕێکشتیە کاردانەوەی کۆمەلگای کوردی چۆن بوو دەربارەی ئەم ئافرەتانی یەزیدیەکانی کە ڕزگار دەکرێن وەکو زانین کۆمەلگای کوردی کۆمەلگایەکی باوک سالاریە و تەقالی لێرە بە تەنگ ئەمەوایان بەبێ پێویست بە Should we take another question or should we? Okay. Okay, yes, the lady over here, please. First of all, thank you very much for Eva Khan to come here and share her thoughts with us. We are honored that a Kurdish woman can do that. As far as I can see, all the people who are having questions are men, and that's a question mark for me. Anyhow, I'm really saddened when you are talking about the rapes taking place on the ground, put it into the context of marriage. Marriage is a contract between 2 people who are consenting to each other. I am saddened by that. They are not being married. They are being raped from man to man. So I don't think you should ever again say that they are being okay? My question is, okay, this is the 3rd forum I'm attending. All I hear is we are begging the international community for help. We are begging Britain and America for help. They are the ones who have created all this in the first place.
But now we are begging them to come and ruin it even more. Why can't we do it on our own? By ourselves in Kurdistan? We are Kurds, we understand each other much better than the Brits and Americans. They don't know our culture, they don't know what women are like in Kurdistan. Yes. سەبارەت بەو پرسیارەی کە بۆچی داعش هات بە تایبەتی ئەو قچوژدانەی ئێزیدی تەرکیزی لەسەر ئەوان کردەوە دیارە ئەو ئێزیدیەکان لەبەر ئەوەی ئەوان غەیردینن لەبەرەوەی ئەوان موسڵمان نیە دینی خۆیان هەیە ئەوان هاتن پەلاماری ئەوانیاندا بەداخەوە نەک ئەوان بەشێک لە پێکهاتەکانیش بە هەمان شێوە وایان لەگەڵ کراوە ئەنی لەوانەیە کاکەیی تێدایە مەسیحی تێدایە هەروەها بەشێک لە تورکمانەکانی تێدایە لە مەنتیقی تەلاحفەر و ئەوانە بەس بۆ ئەوەی پێیان بڵێ کە ئێمە ئیسلامین ئەوان داعش هەمیشە خۆی ئەوان پێیان وایە ئێمە ئیسلامێکی ڕاستڕەوین بەڵام بەداخەوە ئەوان بەناوی ئیسلامەوە کۆمەڵێکشتی هەڵەی گەورە و تاوانی گەورەیان بەرامبەر بە گەلی کوردستان و بە تایبەتی کوشت و برا ئێزیدیەکان و بەشێک پێکاتەکان کردووە پەیوەندی بە دیرەوە بووە. In answer to your first question, why Yazidi were particularly targeted by Daesh is because of their religion, because the Daesh, they regard themselves as the true Muslims and they regard Yazidis as non-believers, even though they have their own religions. So that's why they were being singled out. And it was not only Yazidis, there are some other minorities like Kakis and some Christians as well. So the main motive, unfortunately, is religion, due to the دیارە کەچ وجدانی ئێزیدی و هەروەها بەشێک لە پێکاتەکان ئەوانە تاوانی گەورەیان بەرامبەر کراوە ئەوان تیرۆری ڕۆحی کراون یعنی هیچ شتێک لە ئیرادەی خۆیان نەبووە ئەم ژنانە بۆیە ئێمە سەرەتا ترسمان لە ئێزیدیەکان هەبوو بودی ئێزیدیەکان لەبەرەوەی کلتور و عادەتی ئێوان ئەوان تۆزێک جیاوازترە لەگەڵ کوردەکانی بڵێ کوردی ئیسلام لە هەرێمی کوردستان ئەوان زۆر محافظکارن ئێمە دانیشتێکی پەرلەمانمان کرد سەبارەت بە کەیسی کچوژدانی ئێزیدی و بەشێک لە پێکاتەکان ئایا ئەم کچانەی کە ڕزگار دەبن ئێزیدیەکان قبوڵیانە لەبەرەوەی بەداخەوە بەشێکیان بەڵام زۆر کەمیان داوایان دەکرد ئێمە ئەو کچانەمان ناوێتەوە. What happened to the Yazidi women are terrible things, and they both suffer from psychological traumas and things. And we knew that the Yazidi community are a very close community, and unfortunately there are a small part of Yazidi. We were concerned that they may reject these women because they're very conservative society. And we had a meeting in Parliament.